line equation， 咁咧就有個 common point 嘅叫 A。A、B、A、D，A 係 common 嘅 A、B、A、D 呢個。好啦，所有線horizontal 咁樣畫，唔好打斜。好啦，而家跟住我揾乜嘢咧？揾 AC 呢條直線。AC 呢條直線咧，一條直線有幾多個方法揾？兩個 point 或者係 point slope， 呢個係 point slope。好啦 ，point slope 就係要揾呢個嘅 slope 同埋呢度嘅一點，呢度一點就係攞呢個 midpoint。好啦，有呢條 provided 嘅line， 有 line 就揾到佢嘅 slope， 跟住就靠呢個 equation 就揾到呢個 L1 嘅 M1， 即係呢個 slope。好啦，呢個 slope 揾到啦，咁揾個 point 就揾呢個 midpoint。midpoint 揾法就話先要揾咗呢個 k 先，如果唔係 otherwise 咧嗰個 midpoint 就 in terms of k 嘅，我哋唔想嘅。K1 呢個揾法，呢個 point 點揾咧？就掉落呢條 equation 度。K1 掉落呢條 equation 度，換句話嚟講 ，K1 就掉落呢度。好啦 ，K1 掉落呢度之後咧，就計到呢個 K1 係-2，於是揾個 midpoint 就係將呢個擺落去。好啦，咁就做到啦。所以我哋有兩樣嘢啦，有一個呢條 equation 嘅 slope， 呢條 equation 嘅一個 point， 呢個 point 就係3、4。好啦，有咗呢兩個部分咧，咁我哋就透過 y 等於 mx 加 c，m 擺落去，跟住3擺落去 x 度，4擺落 y 度，就計到個 c 啦。於是我哋揾到呢條 equation 啦。咁我哋通常咧做呢個 line equation 嘅時候咧，我哋可以summarize，所以我哋會愛啲乜嘢嘅？一般咧，我哋咧會話咧呢條 equation 裏面咧要揾 y 等於 mx 加 c， 揾 line 就係 y 等於 mx 加 c， 可以係 point slope。然後跟住咧，如果問下自己揾 midpoint 點樣揾，識啦 midpoint。然後跟住咧就好似計 FH 咁，然後跟住揾 K1 呢一點一個 unknown 嘅點喺個 line 度，將個點執落個 line 嗰度 equation 度就得。或者問兩個條 line 之間嘅 intersection point， 揾 two equation two unknown。two equation two unknown 一個方法就係你平時用計數機撳，或者將一個 substitute 落去另一個度。又或者話揾個 m， 個 m 就個揾法就係 parallel 或者係 perpendicular to 另一條 equation。最後啦，揾個 m 嘅方法就擺兩個 point。好啦，就係最傳統初中學嘅就係 m 等於 y1 減 y2 over x1 over x2。總括整個生物表就係咁啦。